So karon mga kapugo, mag-suspect challenge me. Let's go. Suspect, parihan mugnang sa itik. Suspect, imong nang murag iro. Suspect, inyong nang badako. Suspect, imong nang murag iring. Lo. Suspect, imong nang murag sibirne. Uy, dali. Suspect, imong tiyan dako. Suspect, imong ilong daghang plema. Uy. Suspect, inyong balay kagid. Suspect, imong ipon gabahirig. La. Suspect, imong tiil ay tiyagid. Balik. Suspect, imong ilong murag palwa. La. Suspect, imong ulo kay murag lobe. Suspect, sige pambraway tutoy. La. Suspect, imong motor na tumba. Okay. Suspect, imong mata dako. Na. Suspect, nakalibang ka og igit. Suspect, imong murag saan. Suspect, imong chinelas murag Shopee. Okay. Suspect, imong buhok puting pagkakalkaga. Suspect, imong sinina daghag gisi. Suspect, imong chanilas putol. Uy. Suspect, imong ublong. Suspect, imong daghag lusa. FYI for your information, imong tutoy flak. Marag ilaga. Okay. Suspect, ikaw daot. Patay daot. Imong dunggan gibungog. Okay, bungog. Suspect, imong kamot daot. Suspect, imong tiil kagiron. Patay. Suspect, imong tiil barikos. Suspect, ikaw bukog. Patay bukog. Suspect, imong daghang od. Suspect, ikaw bida-bida. Daot. Suspect, natural daot kay naa may lawas. Suspect, imong naong kay naay niya ang nakita ng lubot baydo. Suspect, imong naong murag hantakan. Suspect, imong lubot gikagid. Suspect, ikaw magsundunggan gud ako. Suspect, imong tiyan gabutod. Suspect, imong tiyan gabali. Suspect, wala gihapon ka tubo putot. Suspect, ikaw gamay ako taas. Suspect, ikaw daot ako tambok. Suspect, tanan nimong lawas tukog. Suspect, ikaw dakog ulo. Suspect, rag parehag na ang ni Baydo. Suspect, bahalag parehag na ang ni Baydo basta dili mangugat. Suspect, inyong dikaong mga tae. Suspect, imong paputi pagkalaguma. Suspect, inyong kutsara puti-puti ah. Suspect, ikaw murag kahoy. Suspect, imong nang galapad. Suspect, imong liog puting tasa. Suspect, imong kamag gabahirig. Suspect, imong iro baho. Suspect, gaihimong baydo. Suspect, nabong wag si Erlima. Suspect, imong nang porting gamaya. Suspect, bahala gamay ako na basta liwat ikiyam. Suspect, imong ngipon murag gabas. Suspect, inyong balay giod. Suspect, imong obrag lubi. Suspect, mga purol daghang buslot. Suspect, nailig na sa kilbutan. Suspect, ang color simpanit murag kahoy. Suspect, imong nang murag yuta. Suspect, na idaot dili. Suspect, imong mata murag kuan. Murag atong Geo girl yan. Suspect, kaan ninyo giatot tong. Suspect, imong murag triangle. Suspect, siyanak. Suspect, kamong tanan way kaligo. Suspect, imong nang unggoy. Suspect, imong nang ibeng.
Suspect, muhang ng murag ng sa iring. Suspect, imong nang murag ilaga. Suspect, sigpakigol itom deto. Suspect, kumukinto, taas kay ka, pero di mo kinto, puting pagkagamaya. Suspect, dako og mata. Suspect, mo pa, tukog. Suspect, kita ko, higanti ka. Suspect, ikaw, kita ko. Ikaw, ebe. Suspect, sige pangutot kay dagang yam sa kalibutan. Suspect, kung ang ilog kay river, kung ang tubig kay water, inyong height murag pang kinder. Suspect, totoy nyo gamay. Suspect, imo short gision. Ikatusugsug. Suspect, imong totoy flat. Suspect, balag flat ang totoy, at least ni totoy. Suspect, gikagit imong paa. Suspect, imong tiil, kagid. Hoy, dito. Suspect. Ang panit, porting ituma. Suspect. Wag yapong kagid dugo, pila na